Tengo el corazón gitano, tengo el alma trianera. Presentados con deslumbradora suntuosidad, los más opuestos ambientes enmarcan la bella época de la canción española en El Último Cuplé. La cigarrera tira en la cheslón fumar. Sarita Montiel, la artista española que triunfó en Norteamérica, al reintegrarse al cine español, se revela como una cantante de grandes calidades y depurado estilo. Besar con besos sabios, por Dios, mírame, mírame poquito a poco, por favor, que quiero saber si es verdad que tú me quieres como yo. Junto a ella vuelve también otro triunfador, Armando Calvo, que muestra una vez más su extraordinaria personalidad. ¿Estás enamorada de él o de su juventud? No te engañarás intentando revivir con él la tuya que empieza a pasar. Ya veré la forma de reponerlo. Pero ¿y si no puedes? Es preferible que robe yo a que tú. Dígame la verdad. La verdad. No debe volver a cantar. Me daría mucha pena que no pensara como yo, que es preferible seguir en el coro toda la vida. Y sin campana. ¡Famoso el que te llamaba tu padre! ¿Qué me llamaba? ¡Hija! El Último Cuplé. Una película sensacional que despertará nostálgicos recuerdos de una época esplendorosa que se mantiene inédita para la juventud moderna. Ni cha-cha-cha, ni boogie-boogie, ni rock and roll. Algo mejor. Maravillosas melodías que cautivaron a millares de espectadores y que hoy aplaudirá usted con el mismo entusiasmo. El Último Cuplé constituye un alarde de realización conseguido con extraordinario acierto por el director de la máxima sensibilidad, Juan de Orduña, con Sarita Montiel, Armando Calvo, Enrique Vera, Julita Martínez, Matilde Muñoz San Pedro, José Moreno y Alfredo Mayo. El Último Cuplé es un mosaico de canciones famosas recogidas en una historia inventada que pudo ser verdad. Madelón, Madelón, Madelón. Ven y ven y ven, chiquillo, vente conmigo. No quiero para pegarte mi vida, ya sabes pa' lo que digo. Oh, balance, balance, balance da nieve pura. Canto esta hermosa canción con muchísima dulzura. Pluma, mayo, sevillana.